So, enw i Cerys, a ni yma yng Nghyrchiaeth, yng Gwynedd, gyda ngŵr i... Reit. Ie, Mark dwi. Haia. Dwi hefyd y byw yn Nghyrchiaeth. A hwnna ydi fy nghi. So, enw i yw Cerys, a fi gyda ngŵr i... Mark. A ni yng Nghyrchiaeth yng Gwynedd. So, ie, dwi yn reiddiol o Nghyrchiaeth. O'n i heb di byw yn y tre ers 15 mlynedd, o'n i wedi symud o gwmpas. A nes i ffeindio'r un yng Nghaerdydd, a 6 mlynedd yn ôl i heddiw. Mi nes i gyfarfod Cerys, a rwan dyn ni'n byw yn gilydd o fama, so ar ôl 4 mlynedd ges i ffordd yn hun, a nath ni symud nôl i Nghyrchiaeth. So, dyw crumble heb gael wac heddi, so fi'n credu bod angen i fi gael rhywbeth o stimulation. Dwi'n siŵr fydd i'n falch iawn o hynna. Ie. So, ble ti'n ffansi mynd? Wel, dwi'n meddwl fydd eisiau mynd lawr i'r traeth. Ie, pa ochr? Ochr Morheli neu ochr Dylans? Dwi'n Morheli, ie, fydd yn istawach, dwi'n meddwl. Ie. Go on, ta. O, na gidi. Och, fi'n desperate yn goffi. Gallwn ni fynd i 46 neu Dylans neu Morheli neu Sŵn y Môr neu Tir y Môr. So, 5 gwahanol caffi. Ond fe, ni'n gwybod Jess' ages yn ni, so bydd o'n neis gallwn ni weld Jess a Gary. Digon teg? Ie. Iawn. Yep. So ie, fi'n reiddiol o Gwm Tawe, ger Abertawe, a nes i fynd i Brysgol yn Gaerdydd yn 2008 a graddio a jyst ddim symud mas o Gaerdydd, o'n i'n caru byw na. A o'n i yn chwilio am bartner a nes i ddod ar draws Mark, oedd yn byw yn Gaerdydd ar y pryd wrth gwrs. O'n i'n gwybod o'r gogledd a fi'n cyfyn i gael sgyrsiau ynglyn â pan oedd pethau mynd bach mwy difrifol ble falle byddwn ni'n end y lan. A nath e byth croes i'n meddwl i byddwn ni'n byw yn y gogledd. Ond ar ôl gwared gymryd amser lan me, nes i gwybod mewn cared y lle yn enwedig Nghyrchiaeth. So, ie, nes i fynd, okay, well, let's give it a go. A 2 flynedd yn diweddarach, dim myni, ni dal me. So far, so good. Pwy sydd ddim yn swrth i'n cared efo Nghyrchiaeth? Lincoln, mae'n yn o'r sy'n rhaid o'r antiques. Hold on! Ys gwybod fi angen mynd i siop del, nes bod the old Canada different. Oedd fi'n stamps. O, deli newydd. Crumble! Sbia! Highway code. Jam. Jem hwnna? Ew, mi'n gafal. So meddwl. Oer. So, fi'n gweithio gatre. Mae'r swyddfa lle fi'n gweithio lawr yn Caerdydd, neu yn yr Alban. Ond fi'n gweithio yn yr diwydiant ynni adnewyddadwy, yn gwneud marchnata, digidol, social media, pethau fel yna. So fi'n teithio lawr i Gaerdydd, neu i dros Cymru, basically, dwywaith y mis. Ond, ie, fi'n gweithio gatre, so fi'n lwcus iawn bod y fi cwmni sydd yn cefnogi'r ffaith bod fi'n byw lle does dim swyddfa. Fi'n joio fe, lwcus iawn. Yn holl o wahanol, dwi yn actor pan mae rwy'n yn fodlon rhoi swydd i fi. Dwi wedi bod yn neud lot o theatr yng Nghymru yn y blynyddoedd dwytha. 1 neu 2 o jobsys bach teledu pen dwi wedi cael y cyfle hefyd. Felly mae hynny wedi bod yn fraint mawr. A dwi hefyd wedi gweithio i cwmni o'r enw Mewn Cymeriad. Felly mae Mewn Cymeriad yn cwmni sydd yn rhoi swyddi i actorion i mynd o gwmpas ysgolion dros Cymru i gyd, a da ni'n chwarae pobl o hanes, a da ni'n deud straeon y pobl pwysig iawn yma
yn hanes Cymru a y byd. O'n i'n digon lwcus i fod ar y set efo Michael Sheen. Chydig o flynyddoedd yn ôl, oedd o'n cyfarwyddo wbeth o'r enw The Way i BBC One. A o'n i'n digon lwcus i gael rhan bach iawn yn hwnna. Dwi'n cofio ffeindio fo'n rhyfedd iawn pan ddaru o do fyny at fi a mynd "Hello Mark, I'm Michael", ac mae'n un o'r eiliad yna lle ti fatha dwi amlwg yn gwybod pwy wyt ti. Ond o'n i'm yn cofio'n enw un am byd. Wel, fi dysgu bod fi ddim yn gallu actio. Na, mae'n yrfa really diddorol. Fi'n actually joio dweud wrth pobl, my husband's an actor, mae'n ngŵr i'n actor. Bydd i ddim gallu gwneud achos mae'n rhaid bod ti croen really dwfwn i allu gwneud y job na. Mae'n really anodd. Ond fi'n dymugu'r swydd. Di dal heb di dweud be mi'n meddwl o'n actio i. Sorry. Nath i just wneud ond o'n i hyd o. Sorry. Be ti feddwl o'i actio fo? Wel, dwi'm yn gallu actio. Sorry. O'n i'n tybed am dy yrfa di. Sorry. Na'n briliant. Na, mae'n really good. Wel, ti'n cael mlli bad guy fyd do. Sa'n deall hwnna o gwbl. Mi licio bad guy. Yn amlwg. Such a bad guy. Na, fi'n meddwl bod ti'n briliant. Yep. Hapus? Net i feddwl o 4 mis yn ôl. O'n i'n gael lluniau ni fan hyn ar gyfer briodas. A oedd e'n absolutely stunning. Un peth wedi sylwi cyn ac ar ôl sy'n mynd i gogledd actually yw pobl yn meddwl bod e'n rili unig yng Ngogledd Cymru, bod e'n dawel, bod dim lot i wneud. A ti'n gymryd rang, pobl ddim yn sylwi mynd i'r, fel fi ddim anyway, yn mynd i'r cinema er enghraifft gymaint ag o'n i. Ond fi bendant yn cerdded mwy, yn cerdded y ci. Ond mae pethau eraill i wneud yn lle, a os yn rhywbeth, mae social life fi wedi gwella gymaint. A lot fwy diverse, lot fwy ymrywiaeth nawr yn beth fi'n wneud ers symud i'r gogledd. Bendant yn cerdded lot mwy. Fi bendant yn mynd am fwy o goffi, so ddyn ni'n dweud, sy'n falle ddim yn rhy wahanol beth mae pobl yn wneud yn gymdeithas a lot. Fi, falle achos, does dim gymaint o ddewis o bethau wneud lan neu os mae yna ddewis falle bod y bellach i ffwrdd. So fi, falle wneud fwy ymdrech nawr i fi wneud pethau a sa'n cymryd yn ganiataol rhagor hydrych yng Nghaerdydd. Falle gymaint i wneud a gymaint o ddewis. Ond i enlaidd ddim yn wneud unrhyw beth. A fi'n clywed pobl yn dweud yn am fel Llundain yn falle fydd fel na. So, pethau fel gigs Cymraeg, digwyddiadau cymunedol, a just gwar amser gyda pobl. Os fi yn neud unrhyw beth, fi'n neud bach mewn ymdrech i gyrraedd na, mae fe really werth wneud. So, dyna'n unig pethau fydden ni'n dweud pobl yn cam ddeall falle yn dyna byw yn y gogledd. A dwi'n meddwl oedd o'n bwysig i chdi ffeindio allan hefyd pan o'ch chi'n dod yma fod gen Gogledd Cymru cinemas, siopa goffis. Mae gynna ni siopa, mae gynna ni. Da ni'n gobeithio ni llun y ddau mwy agor. Ond mae di bod yn fraint i chdi gael weld y cinemas mae gyd. Fi dal yn gael cwestiynau, be chi'n neud lan neu be sydd yn neud lan ond fi'n hynod o falch a fi'n mynd ar y defensif ar y rongl arall, yr ochr arall nawr yn mynd, mae'n le amazing. Fi'n really angerddol amdano eisiau pobl yn deall pa fath o lifestyle sydd yma a dy ddim yn lle hynod wahanol i fyw os yn rhywbeth ti jyst yn
ddim yn cymryd yn gan y tawl gymaint o ran y cyfleoedd a'r social life a'r bethau sydd na me. Licio byw am fod o? Ie.